Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UATV. Studiyada Ukraina haberleri. Bugün avgustnıñ biri, salı künü. Rusiye ücretli cenkeverleri nevbetteki tariklerni azırlay. Maqsadı, Minskte avgustnıñ ekisinde keçirilecek üç taraflama kontakt gruppasınıñ toplaşuvı ögünde ukrain arbiylerini itibardan tüşürmektir. Bunı ateş toqtatuv rejimi boyunca umumiy merkezde ukrain tarafı bildire. Şu cümleden, işğal etilgen territoriyalarda ATO küçleri Ukraina nezareti altında olğan territoriyalarda ateş açıp, bunda Rusiye ücretli askerlerini qabaatlaycaq olğanı aqqında yalan malümat tarqala. Merkezde bildirilgeni kibi, bu kibi ilânlardan soñ adet üzre işğalciler Avdeyevka, Marinka ve Krasnogorovka taba ateş aça. Olarnıñ tarafından idare etilgen matbuat vastaları ise Ukraina Silâlı quvetleriniñ areketlerinden çorlanuvnı evelden derc ete edi. Ukraina vatandaşlarına Rusiye pasaportlarını berüv ketişatınıñ qolaylaştıruvı tecavuz devlet tarafından halqara uquqnıñ bütünley ihmal etilmesidir. Bunıñ aqqında Tış işler nazirliginiñ Rusiye Federatsiyası prezidenti tarafından imzalanılğan qanun boyunca beyanatında aytıla. Diplomatlarnıñ qayd etkeni kibi, ukrain vatanlışlığından çıquv tertibi milliy qanuniyette belgilengen. Vatandaşlıqnı toqtatqan yekâne vesiqa, Ukraina prezidentiniñ mütenasip qararıdır. Hatırlatam, Vladimir Putinniñ imzalağan vesiqasına köre, ukrain vatandaşlığından çıqmaq içün notariusnıñ tasdıqlağan red arizası yeterlidir. Ukraina prezidenti Anayasa mahkemesi aqqında qanunnı imzaladı. Vesiqa mahkeme islâatınıñ esas qısmı ola. Bunıñ ile Petro Poroşenko qanunnıñ eki temelli yañılığını qayd etti. Tınıq yarış saylavı, onıñ vaqtında er kes mahkemeci namzetlerinen tanış ola bilecek, em de er bir yuridik ya da fizik şahısnıñ mahkemege şikâyetini bermek aqqı peyda olacaq. Devlet başı qayd etkeni kibi, Ukraina tarihında adiy vatandaşlarğa öyle aq iç bir vaqıt berilmey edi. Yakşo lüdina, proyşovşi. İşi adiy mahkemelerde baqılğan insan oña nisbetten alınğan qararnı qanunsız ve Anayasağa ters kelgen kibi tanısa, artıq halq deputatları ya da prezidentni qıdırmaq kerek. O, niayet, Anayasa mahkemesine anayasa şikâyetnen muracaat ete bilecek. Ve mahkeme şikâyetni baqıp, mütenasip qararnı çıqarmalı. Çernobıl AES inşaatları kirağa berile. Ukraina devlet mülkiyetiniñ fondu atom elektrostatsiyasınıñ suvutma sistemasınıñ müendis inşaatınıñ bir qısmını teklif ete. Binalarnı 100 megavatlı küneş elektrostantsiyasınıñ qurucılığı içün kirağa bereler. Kiranıñ azamiy müddeti, 49 yıl. Rusiye istilâsı Baltiya devletlerine esas tüleke, dedi Amerika Qoşma Ştatlarınıñ prezident muavini Mayk Pens Tallindeki eki künlük ziyaretiniñ soñunda. Anda Estoniya, Latviya ve Litvaniya prezidentleri ile muzakerelerni keçirdi. Regionda havfsızlıq suallerini muzakere ettiler. Em de Estoniyada daimiy negizde Patriot Amerika ava mudafaası sistemalarınıñ yerleşüv imkâniyetini. Pens degeni kibi, Amerika Qoşma Ştatları Kremlniñ Pribaltikadaki tecazuviy niyetlerinden qasevet çeke. Bundan soñ Pens Gürcistanğa yol alacaq, soñra yaqında NATOğa kirgen Qaradağqa baracaq. Berabermiz, mında ve bütün dünyada, çünki NATOnıñ küçlü ve yekâne birligi şimdi, kommunizmniñ yıqılınuvından çerik asır soñra, ziyade zarur olğanını añlaymız. Kremlniñ Rusiyeden 755 Amerika diplomatınıñ sürgün etilmesi aqqında Kreml qararı munasip olmağan ve yazıqsınuvğa lâyıq bir adımdır. Böyleliknen, Amerika Qoşma Ştatları Devlet departamentinde Putinniñ Amerika diplomatik eyetiniñ qısqartuvı aqqında beyanatına seslendiler. Belli olğanı kibi, evel Kreml Rusiyede Amerika diplomatik mülkiyetini tevqif etmek qararını çıqarğan edi. Şu cümleden, Serebrânıy Borda yerleşken Amerika elçihanesiniñ daça kompleksi ve anbarlarını. Bütün bu areketler Amerika Qoşma Ştatlarınıñ Senatı tarafından Rusiyege qarşı alınğan yañı cezalarğa cevaptır. Rusiye Federatsiyasında 2012, 14 seneleri arasında çalışqan Amerika Qoşma Ştatlarınıñ sabıq elçisi Rusiyede 755 Amerika diplomatı bar olğanından şübelene. Bunı öz Twitterinde yaza Makful qayd etkeni kibi, vazifesini eda etkende elçihanede o qadar Amerika vatandaşı yoq edi. Bu qısqartuv aqiqat olsa, rusiyeliler Amerikağa vizalarını aylarnen bekleycek, dey diplomat. Amerika Qoşma Ştatları Devlet departamentiniñ The Washington Post gazetasında derc olunğan malümatına köre, 2013 senesi 1200 hadimden Rusiyede Amerika Qoşma Ştatları diplomatik eyyetiniñ tek 333 temsilcisi amerikalı edi, qalğanları tehnikiy hadimler, olardan çoqusı Rusiye vatandaşı. Ukrainalı Yana Belomoyna mauntinbayk boyunca Avropa çempionı oldı. 24 yaşında Lutsk sportçısı İtaliyanıñ Alpı dağlarında kross-kantri olimpik çeşitinde eminliknen ğalebe qazandı. Finişte Yanağa ayaqmaşinasınıñ köpçegine qarışıp areketini toqtatqan ukrain bayrağını berdiler. Ğalip şaşmalamayıp finişke cayav kelip çıqtı. Çastına raqibine qadar mesafe büyük olğanı sebebinden mesafeni böyleliknen keçmege imkânı bar edi. Neticede umumiy vaqtı bir saat 24 daqqa ve 36 saniyeni teşkil etti. Belomoyna bu mevsimde Dünya kubogınıñ Alpşdat ve Vallnorda eki basamağında ğalip çıqtı ve kross-kantri çeşitinde ayaq maşinacılarınıñ halqara birligi cedveliniñ başına keçti. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler Ukrinform saytında oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizni qorçalañız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence.